Аилакаҿ имҩаԥысыз аколлегиа еилатәара амш хәаԥштәаҿы иқәгылан хадара злоу азҵаарақәа жәпакы. Аилак аиҳабы Беслан Дбар иҳаҩсыз ашықәсазтәи русура аихшьаалақәа ҟаҵо иазгәеиҭеит, 2017 шықәса иалагӡан еиуеиԥшым атәылақәа рҟынтәи рҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь ишыгьежьыз 385-ҩык инарзынаԥшуа ҳџьынџьуаа. Ашәҟәы иҭагалаз арепатриантцәа зегьы ироуеит Аԥсны атәылауаҩра зыршаҳаҭуа ашәҟәқәа. Насгьы Беслан Дбар иҳәеит, аилак иалшо зегь шыҟанаҵо арахь иаауа ҳџьынџьуаа нхарҭа ҭыԥла реиқәыршәара иадҳәалоу азҵаарақәа рҿы, иара убас аҵараиура, амедицинатә цхыраара уҳәа еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла аилак арепатриантцәа ацхыраара шырнаҭо атәы. Абжьаратә школқәа, егьи иреиҳау аҵараиурҭақәа рҿы аҵара зҵо адгылара рзыҟаҵара, ацхыраара рыҭара, аматериалтә цхыраара, насгьы аҵаразы аԥара ахьахшәаатәу 50% ҳфонд аҿынтә аԥара ахаҳшәаауеит. Амедицина аганахьала ацхыраара заҭаз 135-ҩык шыҟоу, уи инацҵаны, 72-ҩык ахәыҷқәа, анаҩс УВКБ ООН-ааи ҳара ҳхеилаки еицхырааны агәаҭарақәа мҩаԥган, урҭ рганахьала ари раԥхьа акәымкәа иҟоуп, иахьынӡасдыруа, уаанӡагьы цхыраара ҳарҭон. Имаҷым иҳаҩсыз ашықәсазы аҳәаанырцә иҟоу ҳдиаспореи ҳареи имҩаԥаагаз еиԥыларақәа, урҭ зегь хықәкы хадас ирымоуп дареи ҳареи аимадара ҳабжьаҵара ҳәа азгәеиҭеит Беслан Дбар. Хықәкы хадас ҳарҭ, ҳара ҳполитика, ҳҳәынҭқарратә еилакы политикас иамоу аԥсуа милаҭ, аԥсуа жәлар реидкылароуп. Абри идеологиа, ҳәынҭқарратә идеологиазароуп, егьи ҳажәлар ридеологиа акәзароуп ҳәа исыԥхьаӡоит, убри аҟнытә раԥхьа иргыланы ҳарҭ аус здаҳуло, ҳдиаспора политикас иаҵоу абрахь Аԥсныҟа рхьарԥшра. Аилатәараҿы иҟаҵаз ажәахәқәа руак азкын ҳџьынџьуаа анхарҭа ҭыԥла еиқәдыршәахьоу, аха убри аан акыраамҭа зуадақәа рҿы инымхо рганахьала аҭакԥхықәра шеиҳахо. Аҳәынҭқарратә еилакы ахьӡала иҟоу арепатриантцәа зыҩноу ауадақәа рҿы шықәсык еиҳаны еилкаам амзызқәа ирыхҟьаны ирыҩнамзар, урҭ ауадақәа рымххоит ҳәа азгәаҭан аилатәараҿы. Избан акәзар, анхарҭа ҭыԥ иаргәаҟуа ҳџьынџьуаа шыҟоу, ауадақәа ус баша аӡә дыҩнамкәа игылазар, иашам ҳәа азгәарҭеит аилатәара иалахәыз. Абра акомиссиа ахьеиҿаҳкаауаз иалаҳархәит аҟәшақәа зегьы. Абри акомиссиа иҟанаҵаз, мызкы аҩныҵҟала иҟанаҵаз аус ҳахцәажәеит жилищный комиссиаҿы. Иҟаҵатәу аусқәа ԥшьбаны иҩаҳшеит. Абри рсоциалтә ҭагылазаашьа изықәҵыз, изҭадырцәыз, изнымхуа аҭҵааразы иқәҳаргылеит азҵаарақәа. Ирласны иуӡбаша. Убарҭ рҟынтә иҟоуп иахьа 17-ҩык рҭагылазаашьа абри инвентаризационная комиссиа аусура ианалага аамышьҭахьтәи иҳаӡбаз азҵаарақәа. Убарҭ рҟны изымхтәу ҽазнык ашара зықәнаго уаҭахқәа, аҩнқәа ыҟоуп. Анаҩс, ҳхала иаҳзымыӡбо, аҳәынҭқарратә абри жилищный кодекс ала прописка змоу уаҩы ухала иузимхӡом, асуд даҭатәуп. Аилатәараҿы ишьҭыхыз азҵаарақәа ируакын ҳазҭоу ашықәсазы аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы иазгәанаҭо аиубилеи амҩаԥгара иадҳәалоу ауснагӡатәқәа реиҿкаарагьы. Аколлегиа алахәылацәа алацәажәеит иара убас уажәазы аус зыдулара иаҿу аилак алоготип авторс, асахьаҭыхҩы Руслан Габлиа дызмоу алаԥсахреи, аилак 25 шықәса ахыҵра инамаданы аус зыдулара иаҿу амедалқәеи. Амра Зарандиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.